G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ve baˬ ha pa awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ teˇ geh Zoom awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ leh, bon hkawˇ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw anˬ g'a ve, teˇ geh Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hkaw anˬ piˇ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pon, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi Zoom awˬ hk'aw lo le, chaw hk'a peu-eˬ hk'aw chi teˇ nyiˇ shehˆ g'aˇ hk'e gaˬ la chehˇ lawˬ le. Teˇ ceuˬ yaˇ geh teˇ geh hkehˉ chaw ve chaw kaꞈ teˇ geh gaˬ la leh, bon lawˬ k'o pui hpehꞈ ve a hkaw anˬ g'a ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, yehˬ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 nyiˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpaiˍ mvuhˇmiˬ ve မြို့တော် venˇ lonˉ, Maˍniˍlaˍ venˇ awˬ hk'aw, Maˍniˍlaˍ venˇ leh maˇ vuiˇ maˇ neˇ awˬ paˇ lo Kaˍvaˍriˍ k'oˆ ve hk'aw teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aw pui ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Kaˍvaˍriˍ hk'aw pui ehˉ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo teˇ hk'awꞈ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ shinˉ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ jaˇ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ baˬ hpawˇ ve sha taˇ yuˬ paˍ, awˬ ha htawˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, g'uiˇ toˇ g'uiˇ laˬ te leh kanˉ maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, oˇ ve hk'a shuˍ, Maˍniˍlaˍ venˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, Hpiˇliˇpaiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ baˬ hpawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh, oˇ kaˬ lo k'ai leh ca nyi ve, k'ai k'ai laˬ laˬ deuˇ-ehˍ shaˉ-ehˍ te leh, lehˬ chaw hk'a biˇ te chehˇ ve teˇ nyi cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve hk'e le te leh, lehˬ chaw teˇ g'aˇ laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ te te-ehˍ hk'aꞈ pehˍ-a ve htaꞈ lehˬ, sha taˇ ca yuˬ-e ve, ca nyi ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Kaˍvaˍriˍ hk'aw hk'oˆ lo laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ htaꞈ pehˍ sheˍ htaˇ, teˇ laˆ hk'e vuiˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo taˍ leh awˬ hk'e, chaw chi hpaˇ htaꞈ laꞈ ka taˆ tcuh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le laꞈ ka taˆ tcuh leh, lehˬ cawꞈ nawˉ hk'aw lo jawꞈ hk'aw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ jawꞈ laˬ ve, g'aˇ hteꞈ jawꞈ laˬ ve, hk'e k'o, teˇ laˆ laˆ hk'e gaˬ la pa taw, hk'aw hk'oˆ hk'oˆ lo laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ kuiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ to ma oˉ k'oˍ te leh awˬ hkui sheh hk'a gaˬ suhˍ tawˆ la ve, lehˬ naˬ kuiˬ hk'aw kuiˬ deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan awˬ te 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 leh chaw chi hk'e ve htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve le, te ve le tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve hehnˇ caˇ, hehnˇ chaweh g'a hpuˇ taˉ ve yoˬ. Lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ taˉ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, a shu awˬ to htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ te te-ehˍ chi hk'e te hkanˍ leh bon chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ Hpiˇliˇpaiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh te jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ lehˬ, sha taˇ g'a shiˍ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ k'oˆ daꞈ ve, chi ve lehˬ maˇ te cawˇ ve, chi lehˬ yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh shu k'oˆ jaˇ ve pa taw, lehˬ 2000 awˬ hk'awꞈ htaˇ chi hk'e te ve awˬ lawn htaꞈ jehˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shu awˬ to htaꞈ awˬ te te-ehˍ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ leh tanˇ ve, hkanˍ leh bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ hkanˍ suh tuˬ loˍ hehˉ laˇ, maˇ loˍ laˇ k'oˆ ve chi dawˇ nyi tuˬ teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ le. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve lehˬ biˇ lawꞈ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon lehˬ a shaꞈ piˇ leh hkanˍ suh tuˬ maˇ loˍ tehꞈ le. ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e pa taw henˇ yuˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ piˇ leh hkanˍ suh ve aꞈ kehˉ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ Hpiˇliˇpaiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve awˬ liˇ teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ na cawˇ jaˇ ve le. Maˇ baˬ taˉ leh te shehˇ k'o kaꞈ maˇ cawˇ ve yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh chaw laiˉ g'aˇ k'awꞈ hiˉ k'ai tuˬ hk'a cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˇ ve htaꞈ shiˍ leh baˬ taˉ ve pa taw, le Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ hawˍ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ taˇ leh hkanˍ suh tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Hkanˍ suh tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te tuˬ chaw maˇ maˇ loˍ chehˇ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw maˇ maˇ loˍ chehˇ ve awˬ tcuhˇ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ chaw haˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw chi hk'e ve htaꞈ maˇ maˇ dawˇ law chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ chiˇ aꞈ leh, lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ le k'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ k'oˆ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ ehˉ 1 leh 2 ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 2 awˬ hk'aw lo g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ lawn lonˉ ma hk'aˬ hk'e teh gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ lehˬ, a living sacrifice for Christ tehꞈ k'oˆ ve le. A living sacrifice for Christ tehꞈ k'oˆ ve le. ခရစ်တော်အတွက် အသက်ရှင်သောယဇ်, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, lehˬ awˬ lawn awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 6 leh 8 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a laˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ pfuhˇ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ nehˬ leh taˍ nehˬ leh, lehˬ a shu ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ chi, awˬ ceˬ hk'e le ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh leh, awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ tan a shaꞈ taˇ leh hkanˍ suh taˉ laˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ, hk'aˬ lo te biˇ le, laꞈ ka hk'oˆ lo te biˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve le. Chi teˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Chi ve hk'a shuˍ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Chi pa taw bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, Ngaˬ hui ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ le le awˬ pon, henˇ yuˬ tuˬ hk'a jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ lehˬ. Chi pa taw, a shu ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve lehˬ, a shu ve a loˍ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ a loˍ cawˇ ve hk'e, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, suh k'o kaꞈ suh hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ ve yoˬ le. A shaꞈ g'a teꞈ ve law k'o kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ a yeunˇ jaˇ le. A shu yawˇ a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, Yeˍsuˆ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, suh k'o kaꞈ suh hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ ve, a shaꞈ g'a teꞈ k'o kaꞈ teꞈ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw le, yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw naˍ baˬ teˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ le, awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nyiˇ lawn teˇ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hteˇ k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ ve k'oˆ ve, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nyiˇ shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ meh bvuhˬ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ awˬ hk'e Mother Teresa yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e g'awˇ viˬ shiˍ ve awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ, haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ pa taw, yaˇ cuˬ shi awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, haˍ ve g'awˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ le, miˬguiˬ hk'aˬ zuhˆ chi zuhˆ le ngaˬ hui maˇ miˬ k'aꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve le. Cuˇ yiˍ g'a henˇ chehˇ ve, hk'aˇ iˉ kaˆ g'a dawˬ ve, hk'aˇ aˬ miˍ g'a ve, uiˍ la mvuh la ve, yawˇ teˇ hpaˍ le, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve pa taw le, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hk'a biˇ haˍ g'awˇ ve hk'aw lo g'a luˬ k'ai chehˇ ve, g'a suh k'ai chehˇ ve, g'a mehˉ k'ai chehˇ ve, cuˇ yiˍ henˇ gaˇ hk'e maˇ g'a henˇ, uiˍ la cawˇ hk'e maˇ uiˍ la, g'a luˬ g'a mehˉ k'ai leh chaw haiˬ hpehꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui mawˬ ve htaˇ, yawˇ hui hk'a shuˍ hkanˍ caˇ ve le. Aoˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ ve le. Haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ la ve, haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ leh nyi mawˬ ve dawˇ mawˬ ve hk'e le. Haꞈ k'aˉ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ to nyi ma co ha loꞈ e leh chiˇ aꞈ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, hpu shi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ to loꞈ e leh kanˉ te ve le. Oˇ ve pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ ehˉ hk'a biˇ ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve, ponˬ piˇ g'a ve, yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ g'a ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te taˍ ve Mother Teresa leh le g'awˇ viˬ shiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ shehˍ hpaˇ Saˍ laꞈ lonˉ Boˆ Hiˆ le, yawˇ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ k'oˆ ve chi lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ cawˇ ve hk'e le haꞈ k'aˉ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, g'a tuˬ awˬ pon haꞈ ve maˇ heˆ le. G'a tuˬ awˬ pon haꞈ ve maˇ heˆ. Piˇ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te le le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon maˇ k'oˆ le, miˬguiˬ chi awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ law leh g'a tuˬ dawˇ law leh, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve maˇ heˆ le. Shu htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve hk'aw kanˉ te ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ le, nyiˇ lawn teˇ lawn henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve Awˬ ha hpu awˬ shiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawꞈ chehˇ tuˬ, nyiˇ lawn teˇ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ lawn teˇ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ lehˬ, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve le. Chi kaꞈ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 22 awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ teˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ teˇ shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Hk'e maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ hpehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˆ shiˍ heuˆ leh le, a shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e maˇ gaˬ ve le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, Kohima k'oˆ ve naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo suh tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ law leh naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, maꞈ peu eˬ leh yawˇ a shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oꞈ e ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shaˍ piˇ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ hui awˬ chehˇ sha leh aˉ hk'aw lo g'a k'oꞈ e pa taw, a shu ve mvuhˇmiˬ aˉ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ lawn chi hk'e hto piˇ mehˍ. Yawˇ hui awˬ lawn chi hk'e hto piˇ tuˬ shaˍ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui ve shawˉ pawˍ awˬ pon ngaˬ hui ve yaꞈ nyi htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˍ piˇ mehˍ, hto piˇ mehˍ k'oˆ leh, shaˍ piˇ ve ceˇ. Le, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hk'aˬ teˇ nyi g'a suh tuˬ maˇ shiˍ. Suh ve awˬ nyi htaꞈ law leh naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, aˉ hk'aw lo k'oꞈ e maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ, nawˬ hui ve shawˉ pawˍ awˬ pon ngaˬ hui ve yaꞈ nyi htaꞈ g'a piˇ chehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ haˍ tehꞈ le, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shaˍ piˇ ve tawˇ cawˬ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi suh ve awˬ nyi htaꞈ law leh naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve lehˬ, mvuhˇmiˬ awˬ pon le, mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, shu awˬ pon le, mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ la tuˬ le, te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve le. Tcuh kuiˬ naˇ le, k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi k'ai sheˍ. K'awꞈ caˉ leh shu ve awˬ lawn k'oˆ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ ve iˉ kaˆ tuˬ ve G'aˍzaˍ vaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, haˍ ve sha ve laiˉ ceuˬ awˬ tcuhˇ htaꞈ le, hkanˍ pfuhˇ leh tawˍ daꞈ leh, le chiˇ aꞈ leh kanˉ te taˍ ve, saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ oˬ ve awˬ, shu ve awˬ lawn hpeuꞈ tawˆ leh k'oˆ ve maˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon dawˇ nawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon daꞈ ve kanˉ te laˇ ve, a shaꞈ tanˇ leh kanˉ te laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ g'a k'oˆ k'o le, saˍ laꞈ lonˉ Aiˍpuˇ, saˍ laꞈ lonˉ Yoˇhanˬ le, saˍ laꞈ lonˉ Eˇnawˆ Ponˇ, saˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ Yawˇtaꞈ Chaˇ, saˍ laꞈ lonˉ Caˬ lehˬ le, saˍ laꞈ lonˉ Siˍ htuˉ Awnˍ le, chi hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve g'a k'oˆ k'o, saˍ laꞈ lonˉ Yaˍkoˆ Paˇ le, chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon chiˇ aꞈ leh kanˉ te taˉ laˇ ve, ngaˬ hui ve bon jawˇmawˇ co ha hpawˇ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˉ ve, hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi yawˇ hui maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ a shaꞈ maˇ cawˬ htawˇ, yawˇ hui chiˇ aꞈ leh te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi hpeuꞈ tawˆ leh awˬ hk'e dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ lehˬ, shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh awˬ leh meuˇ awˉ lawˇ teˇ lawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ lehˬ, k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa, peˬ la pa la piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. K'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa, peˬ la pa la piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ lawˬ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Peˬ pa tuˬ k'oˆ ve chi haˍ jaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa tuˬ k'oˆ ve chi haˍ jaˇ ve yoˬ. Yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa tuˬ k'oˆ ve chi, 40 hk'awꞈ 50 hk'awꞈ chaw teˇ co-e mawˇ ve k'oˆ ve g'a shiˍ ve le. Maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ pa baˬ tuˬ, maˇ cawˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ pa baˬ tuˬ k'oˆ chi, awˬ hk'awꞈ yaˇ lehˬ chaw teˇ co-e g'a law ve le, hk'e caw caw maw ve. Hk'e k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa tuˬ peˬ pa k'oˆ ve chi maˇ nga. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve, k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa piˇ-oˆ, peˬ la pa la tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa tuˬ, k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa tuˬ g'a te tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi daꞈ la tuˬ, miˬguiˬ chi maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ haˆ haˆ tawˆ la gaˬ la tuˬ ponˬ tawˆ-e g'a tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa ve peˬ pa tuˬ awˬ pon lehˬ, g'a sheh k'ai cawˇ ve, lehˬ g'a maˍ piˇ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ raˍzaˍvaˍ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ liˇ aꞈ pa ve le k'o, chaw chawˇ chaw hawˇ caˇ ve awˬ liˇ lehˬ, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ te leh awˬ hk'e, Aˍmeˍriˆkaˆ taiˆ, Uˉyawˇpaˆ taiˆ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ lo lehˬ, chaw naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ hk'e le te leh, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ hk'e le te leh, lehˬ hawˇ caˇ ve awˬ liˇ htaꞈ lehˬ, Chaˍ laꞈ lonˉ William k'oˆ ve teˇ yanˇ awˬ hk'e lehˬ, 1833 hk'awꞈ htaˇ lehˬ, awˬ liˇ chi teˇ maˬ htaꞈ lehˬ yuˬ baˬ taˍ ve yoˬ. Peˬ pa piˇ taˍ ve le. Mvuhˇmiˬ shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo taˍ keu leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ leh taˍ maˍ leh awˬ hk'e, awˬ liˇ chi maˇ daꞈ, chaw chawˇ chaw hawˇ caˇ ve awˬ liˇ maˇ daꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ peˬ pa piˇ leh pa baˬ piˇ taˍ ve k'o le. Shaˍ lonˉ chi teˇ yanˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ leh, lehˬ, chaw htaꞈ chaw hk'e nyi mawˬ leh, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ hpehˇ piˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve, maˇ daꞈ ve chaw chawˇ chaw hawˇ caˇ ve awˬ liˇ htaꞈ htaiˍ piˇ pa piˇ taˍ ve Shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e nyiˇ law teˇ law, chi ve hk'a shuˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ Abraham Lincoln le, Abraham Lincoln kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. Chaw htaꞈ awˬ ceˬ hk'e le te leh hawˇ caˇ ve awˬ liˇ chi htaꞈ le, 1865 hk'awꞈ htaˇ awˬ liˇ chi htaꞈ yuˬ baˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ chi htaꞈ tawˍ daꞈ leh yuˬ baˬ leh pa baˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ bon Shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ ve awˬ meh William Kelly meh ve yoˬ. William Kelly meh ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'e Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ, India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, Hindu ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ suh k'o, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ teꞈ teꞈ awˬ hpawˇ geh teˇ geh aˬ miˍ g'a tuˉ pehˍ ve k'oˆ ve awˬ liˇ htaꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh, awˬ liˇ chi teˇ maˬ htaꞈ tawˍ baˬ leh yuˬ baˬ taˉ piˇ ve yoˬ. Yuˬ baˬ g'a taˉ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn le. Lehˬ, awˬ hpawˇ suh ve, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ teꞈ teꞈ teˇ geh g'a suh ve le, teˇ geh aˬ miˍ g'a tuˉ pehˍ ve, oˇ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Chi hk'e ve awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ chaweh te laˬ ve, caˉ htaꞈ caˉ ma te laˬ ve awˬ liˇ chi htaꞈ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa leh peˬ pa piˇ g'a taˉ ve Shaˍ laꞈ lonˉ William Kelly teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Raˍzaˍvaˍ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ le, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ le. Chaw htaꞈ chaw hk'e maˇ shawˍ, chaw htaꞈ to nuˇ to shaˆ hk'e shawˍ leh, le, hpeh sheh-a leh, naˍ hk'awˇ htaw-a leh, naˍ paw htaw-a leh, hawˇ caˇ ve awˬ liˇ le teˇ maˬ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ teˇ pawˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le, tawˍ baˬ g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve, peˬ pa piˇ g'aˇ ve le, Hinˍduˆ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hpawˇ suh leh awˬ miˇ ma teˇ geh aˬ miˍ g'a tuˉ pehˍ suh ve, chi ve teˇ hpaˍ le, peˬ pa piˇ g'aˇ ve k'o chi ngaˬ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o te g'a tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ le. Saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha shiˍ ve, yonˍ tcuhˆ hehnˇ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ k'oˆ chi maˇ mehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˬ ve, luˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo keu a k'o daꞈ la ve, awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa la ve le. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ leh, naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw awˬ g'euˆ ba leh luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo aˉ lehꞈ hk'a shuˍ mehˬ ve awˬ hkui cawˬ leh, k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa piˇ g'a leh, uiˍ la daꞈ la tuˬ te piˇ g'a ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ ma Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hawˉ lo awˬ lawn awˇ maˬ teh leh henˇ yuˬ laˬ chehˇ ve, chi htaꞈ ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ lehˬ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ lehˬ, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ lehˬ, k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ pa ve, peˬ piˇ pa piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon mehˬ ve aˉ lehꞈ awˬ g'euˆ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ leh miˬguiˬ chi htaꞈ uiˍ la daꞈ la peˬ pa piˇ g'a leh, daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ g'aˇ le teˇ yehˬ hk'oˆ lo co co cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ.